Саг йоалаяр, яхийтар, эггара доккха дола суннатех суннат да йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха бусалба болаш, иман дилла болаш, шоай мо къиблата тӀаберзаш болаш дина вежарий шоайга хьабоагӀа, юха ма тохалаш, йоах Даьла Элчано. Юхатохе лаьттан тӀа фитнат доаржадергдолаш. Тахан Элчано яхача тайпара суннат кхоачашде аьнна, гаргало яхаш хӀама Дала эггара хьалха хьакхеллача хана, эггара хьалха Даьла Ӏаршах хоттаделар йоах из. Цига кхайкар из: «ХӀай Везан Даьла, со хетта волаш вола саг хьайх хоттавелахь, со дӀахоадаь волаш саг хьайх дӀахоадавелахь». Цига Дала жоп делар цунга: «Аз ду чӀоагӀо ма ю хьона хьай рахьм, гаргало. Хьо хетта волаш вола саг аз хьайх хоттаргва, хьо хоадаь саг аз хоадаргва». Иштта беркате болх ба гаргало. ДӀахо иштта вай укхаза вӀашагӀкхетар санна, иштта беркат болаш Дала дӀайохийта. МухӀажир яхаш хьа хаттара тхо хьежаш да-кх шуга, оаш мала жоп лургда. МухӀажир дуӀа дала. Хьадал делаш. آمين. آمين. والصلاة والسلام على سيدنا التواب الرحيم. ИбрахӀим, о, шахьар дедда ху.